Quandu ci pensu, hè veramente conu. Cosa? Un'impresa chì si chjama Apple. Ma chì dici, eh? Apple vole dì mela. Hè cum'è s'è in Francia c'era una multinazionale chì si chjamava Banane, o Fraise, o Groseille. Ah, iè, hè vera. O Orange, nò? Ouais. Eh ouais. Mais tu vois quoi, il faudrait que j'organise un événement culturel pour le village. Une bonne idée, ça. Tous les villages, ils le font. Ah, bah alors si tous les villages le font. Oh, regarde en Castagniccia. Il y a la foire, là, sur la châtaigne. Eh ben, nous, il faudrait qu'on trouve un truc avec une spécificité de notre région. La consanguinité ? Hein ? Non, je rigole, je rigole. L'alcoolisme ? Ah, ok, ok. En tout cas, pas de festival sur l'humour, hein. Ça. Bon. Je vais au bar. Ça me fera ma sortie culturelle. Vedi, à volte aghju u laziu di parte à stà in megalopoli, vedi? Perchè hè quallà chì si passanu l'affari. I cinemà, l'espusizioni, i grandi restaurants. Être un homme anonyme au milieu de la foule. Tù volti Bastia, chè? Ah, iè. Ma bè, quandu sò in Bastia chì viaghju nant'à a traversa cusì è chì vecu sti gratte-ciel di sei piani, mi piglia u giracapu, eh. Capiuana, mi sò lasciatu u mo telefonu. Ah, aghju rispostu quì. Aghju rispostu chì chjamava a scola, vedi? Oimè, cosa ci hè statu? Oh, nò, nunda di male, chjamava per u ciucciu, vedi? È dopu aghju parlatu cù u maestru 15 minuti. Eh? Oh, un tippu cusì u maestru, eh? Stammi à sente, campione di Corsica di gramì, hà una cullezzione di vinili in casa soia, di collector di quelli di rock chì piacenu ancu à mè, è dopu s'hè litigatu cù unu di u to paese, di Castellacciu. Oh, u mo figliolu! Ch'hà dettu di u mo figliolu? Eh bè, nunda di male, l'hà fattu passà davanti, vedi, perchè s'ellu si scorda di i so spechjetti. Lisandru ùn hà micca spechjetti. Cumu Lisandru? Simon. Quale Simon? Eh bè, u to figliolu. Nò, u mo figliolu si chjama Lisandru. Ma porta i spechjetti? Nò. Ah. Allora ùn la sò, eh? Ok, va bè, à dumane. Simon, m'hà dettu Simon. Ùn si chjama micca Lisandru, si chjama Simon. Oh, t'aghju una voglia di sciappà tuttu. Facciu un pezzu chì ùn sò surtita, oh. Ci femu una boum stasera. Una boum? Iè! Hè vera chì facciu un pezzu chì tù ùn sì micca surtita? Un bellu pezzu! Oh, va bè, oh. Una boum stasera. Bichette, ma Bichette. Écoute ça là, écoute ça. Tu sais pourquoi Napoléon, il est resté à Sainte-Hélène ? Hein ? Parce qu'il avait un Bonaparte. Et alors, écoute, écoute ça là, ça là. Qui c'est la femme la plus rapide du monde ? Hein ? Hein ? Laurence Ferrari. Ferrari, parce que... Toi, tu étais au bar. Oh, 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 devinette. Oh, oh là, la chute, hein. Elle va pas être drôle, hein. Ih, Cristu, chì ghigna! Chì hai torna? Eiu aghju una ghigna sti pochi tempi, in più di questa mane aghju viaghjatu in un cacatu vaccinu. Allora aghju l'ochju, sì. Allez, quale hè torna? Allô? Monsieur Cookie ? Oui, c'est lui-même. C'est Electronica Magazine. Je vous appelle pour vous dire que vous avez gagné notre grand jeu concours. Ah bon ? Oui. Un magnifique séjour dans la perle de la Méditerranée. Non. Un voyage en Corse. Ça vous fait plaisir ? Qual era? Nimu. Ma ci vuleria ch'o mi faccia segnà l'ochju, vai. sentu u spinu. Sicuru, ma travagli troppu, hè sempre stanca. Ci vole à ripusà sta mo cocotta. Stammi à sente, veni quì a matina, ci vole à spazzà tuttu, dopu lavi i panni, ci vole à stendeli, dopu i panni puliti ci vole à stiralli, è dopu sorti per andà à fà e cummissiò, volti cù e cummissiò, l'accanti ind'u buffettu, hè troppu, hè troppu, troppu, troppu. Ci vole à ripusà sta... Piccola siesta, OKLM. Piccolo selfie, Giuseppe.